Hey guys, aku Gugun underscore si Anggun. Ini aku pinjem channelnya orang dulu. Nah, ini aku mau ngomong ke HP aku tuh lagi gak bisa nyala. Jadi aku pinjem HP-nya orang buat klarifikasi. Aku gak ngonten dulu selama paling berapa hari ya? Itu 2, 3, 4 hari. Karena HP ku rusak karena jatuh dan nggak bisa nyala. Jadi gitu dulu ya guys ya. Jadi aku nggak ngonten dulu. Ya udah sih, aku mau ngomong itu aja. Dan kalian jangan lupa doain aku semoga HP-nya bisa diservis, bisa dibenerin. Jadi nggak usah perlu ganti HP gitu. Udah ya guys.